Inocente Crisol, Ciso Martes, ta un boneriano conoci na Aruba, entre otro como actor den e grupo di comedia Mascaruba. Ciso nace dia 28 di december 1932 na Boneiru, ta un persona interesante pa combersa cune. Aruba, un boneriano, boneriano por cierto hopi conoci, e ta hopi activo den diferente organisacion, ta activo ainda, señor Ciso Martes. Ciso ta biba den un caya cu nomber masha, masha copioso aki na Aruba, cu ta e caya Watapana Gezag. Prome cu nos bay bek Ciso, bay bek Boneiru, caminda Ciso a nace y lanta, e caya aki duna un splicacion di su nomber, e Watapana Gezag no ta un nomber masha comun. Well, francamente bisa mi tende dos version di con e nomber ke origina, pero esun cu mi ta kere mas bien lo ta e origen di e nomber aki ta cu ta tin un tempo no tin mas di corta palo, corta palo, corta palo, nada, no ta conserva esey. Anto nan haya un persona ta kap palo, anto nan a hiba dilanti hues. Pues di manera wes ami no ka palo, ta zag mi zag palo, no? Sea ta mi bo por sentencia mi pa pa kap mi di palo, pasobra mi no ka palo. Asina e nòmber, asina e nòmber nase. Nase. Un vershon ku un persona di edat ta konta mi ku esei a pasa ku su abuelo, no? Esei. Siso ta nase na Boneiru, den ki bario di Boneiru Siso a nase? A nase na di Boko Nort. I men lanta einan, nos a tin kunuku na Antriol tambe, Antriol pariba banda di Mexico i no muchu leu ku e kunuku Santa Rosa. Santa Rosa, e kunuku Santa Rosa tabata di mi bisabuelo, Jan Hendrik Martes. Anto e e tabata kasá ku un Pop, Van Pop, e señora muri. Anto el a casa cu Rosa Manuela, anto ora el a dun'é cunuke e nomber di San Santo di su señora, p'esei tin Santa Rosa, Jan Hendrik Martes. Pues si sa nace hopi den un tiki bida di cunuku tambe antes. Si, si, pasobra e tempo aya, francamente bisa, tur e grandinan nan tabata biba na cunuku, anto djasabra nan ta bay cas. Pa nan bisa cumpra loke nan mester pa henter siman y pa bay misa djadomingo. Despues di misa mayor tur hende ta camina pa cunucu atrobe. Abo nos y ta basta leu mayoria di banda di mi mama e cunucunan tabata e bario caminda ta yama Punta Blanco. Anto di banda mi tata su cunucu su grandinan tabata na Seru Grandi. Pero nos kunuku tabata mas pabou, banda e bario of e kunukunan ta yama Mexico un tempu, banda di Santa Rosa, e kunuku Santa Rosa. No? Senta djeinan mi por a bai skol, mi tabata sirbi dor misa tambe, anto tempu ei pastornan ta hasi dos sakrifisio misa. No bisa bai bai misa, bai ka, bai kunuku of kas, depende Pastor Kranwinkel, Pastor Kranwinkel? Kranwinkel, si. Pastor hopi konosí nan ta bisa kuasi hopi pa Boneiru, no? Si, eksaktamente. Anto ora ku e pastornan tabata bon organisá pa kuenta di sirbimentu di misa, si, den sentido ki nan ku bo tin un lista ken ta na ta bini na bisa e siman ki tin misa promé, nan a bisa di dos misa. Anto ora ku mi ta na beurt pa sirbi misa di dos, mi ta kome serka pastor mes, serka e kòki di pastor, pasobra mi mama a bisa pastor si si cuando bisa bo bai kunuku bai skol bek mi ta yega skol lat. Anto ora e pastor Kran Wenger a bisa e kòki mi por keda kome, anto djei nan mi ta bai skol despues misa di dos, e prome misa si mi ta bai kas bai skol bek. Ora ku di mi boka ta mas seka no ta problema no. Pero na Boneiru mi tabata den verkennerij tambe y na Santa Rosa aki, Kunuku Santa Rosa, tur oktober ta tin manera rosario. Anto ei di tur camina otro hende ta di playa tambe sa bai bai rosario en di oktober. Esei ta mas o menos. Esei nan ta un bario di kunukunan. Si, tambe bai ariba. Pero mayoria di kunukunan di hendenan di Antriol, di Boko ei, Antriol a bisa banda Sero Grande of Lagun, anto esunnan di Nikiboko ta banda di Punta Blanco, banda di Washikempa, ei banda kunuku ta. Ei por ta haña tur e kunukunan manera di Janshi Paula mes, di mi abuelo, mi abuelo tin tres kunuku, no? Anto a basa riba e nombernan ku el a duna e kunuku ei, e por ta kuadra ku e informashon ku mi tin ku e tabata kapitan di barku. Ki ta e nombernan? E ta tin Santa Maria, Gloria Maria, Ave Maria. Entonces nan ta barkunan ku ta. Probablemente e ta kapitan di dje. Anto tin un otro nomber di un buriku ku e ta tin ku el a yama Medina. No? Anto mi por calcula tambe ta algo venezolano, pasobra mi tata conta mi cu e tabata captan na Venezuela. Mi sa ta cu cua compania si, pasobra door cu mi tata chikito tempo anto bo no a combersa cu nan pa bo mes sa ta tur e historianan aki y no tin documento di esey. Di mi tata si mi tin basta documento di tur e bapornan ku el a nabega bo dje promé ku el a bin traha na lago. I tambe esunnan na lago tur e nòmber di e kon a bisa di e barkunan di e kual el nabega mi si mi tin. Pero na bo hopi boneriano tin na Aruba aki i frankamente bisa ku ami ta bisa frankamente bisa manera un asistencia tèkniko ta tin di boneriano na Aruba aki. Si so a bai skol di frater tambe. Na skol aya, anto mi tabata den un kor di Frater Beatus. E tabata direktor. Anto promé ku el a bai Boneiru e tabata direktor di skol aki na Aruba mes tambe. Anto dia ku e fraternan a bai Boneiru anto frènan a bini akinan, no. Anto e tabata un kor di mucha, anto mi tabata tambe miembro di kor. Nos tabata kanta Pasku misa na playa i un bia nos a kanta na Rincon tambe. E dia mi a kuminsá siña músika un poko. E ta e tabata hopi interesante i kon a bisa mi ta kòrda por ehèmpel den eerste klas Fròter Martinez. Esei ta un di e bieunan i Beatriz mi ta kòrda pero mi ta kòrda tur e otro nòmbernan si. Calito tambe tabata na na skol e tempu si. Meneer Calito. Si, meneer Calito. Den guera. Siso tabata un alumno inteligente mi ta kere mirando tur loke Siso a logra den bida of no? Ya. Bon mucha, a lo menos bon mucha. Bon mucha si. Bon mucha y mi a lanta por bisa cu mi mama cu mi dos rumannan, pero mi mama ta tata a la vez pasobra casi tur e bonerianonan ta riba lamannan ta. Asina ta mama e ora e ta atende bo yunan hopi streng, ora bo bira grandi bo mes a ripara cu nan a cambia si no ta streng pasobra nan ke pa. Kiko mama di Sisto ta ta? Dispensa mi ta interumpi un rato. Kiko tabata di Yanshi Paula? Bon, e ta ruman di kasá di Ange Paula. So bo ta mira profil di Paula den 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 kara di bo mira e yunan di tur di di Ange Paula bo ta mira profil di di Telmo, di Funto Ciro, Telmo tur ta mi primo, mi primonan ta si. So e Enriqueta Paula ei, Manuela ta ta ruman di mi mama, ta mi tanta. El a muri aña 54. I si i el a el a lanta si si su hermano su ruman? Ami mes? Si, nos ta tres ruman. Tres ruman. El a lanta si su mama ori? No, no, mi mama mes, mi mama ta riba. Nos a biba den e mesun, laga bisa riba e mes e tempo ta tres kas ta tin riba. Esunnan di di mi tanta, esun di nos, anto ku esun di mi abuela kaminda ku tita Alita Manuela ta biba. Ta biba ori. Si, tres kas. Awor ki tin mas kas diferente. Si su ta tin un infancia, hubentud dificil of of facil? Bon. So semper ta ta papia cu hende grandi a bida tabata duro. Si su tata con bay bin a nabega, ta tin cent a drenta. Por suerte economia manera nan ta bisa den e tempo. Si, si, exactamente. No, pero ta asina ki nan bo bisa bida cambia, pero. Bo tin ku mira na diferente manera, no? Bo por bisa bo tabata pober, pero na kunuku bo tin kabritu, bo tin karné, bo tin galiña, no? Bo mes ta kultivá bo bo berdura i tambe laga bisa webu na kandidat. E tempu tur hende tin galiña, esnan ta bon bo bende, bo ta kome e otronan ya. Kiko bo ta hasi ku nan? No, den sentido ei. Pero sembra bo bisa wèl bo ta pober, pero den sentido nunka bo a sufri di hamber. No, bo pasa hamber eigenlijk. So bo, un kos ora ku tin bestia bo tin ku djadumingu asina aki bo mata un kabrito bo tin ku a bisa wak dia ku otro na mata. No, si no bo tin bai ta hasi e karni na York e ta salon, si no bo no want'é, pasobra un tempu e no tin kuenta di di frigidaire manera hoy dia pa bo guarda karni, no. Asina nan ta lanta i na kunuku lo a bisa e tempu ya bo tin ku bai saka na pos, so si no bo no ta baña ni bo no ta kome, no, den sentido ei, pero nunka eigenlijk bo a bisa bo a pasa hamber. Un kos ku mi ta kòrda si tempu di guera. Chikitu ku ora bo ta bai hasi kompras anto tin bia bo ke bo ke un artikulo anto bo tin ku kumpra otro si no bo ta hañ'é no nan ta forsa bo pa kumpra kos ku bo no mester pa bo por haña algo no den sentido a bisa hariña ku bonchi den sentido no esei ta kòrda. Un kos straño tòg. Si esei un kos ku ta kòrda pasobra mi mes a mester bai kumpra kos i mi a bisa no bo no haña mi ta kòrda e artíkulonan si ku ta hariña ku ta kiko ora bo tin kumpra siboyo òf bo tin kumpra batata maske bo no mester dje no. Anto otro kos ku mi ta kòrda si ku tabata hopi tristu na Boneiru pasobra e kustumber den pasado ta na Boneiru ora ora ku hende tin luto ta un aña bo ta bisti na pretu. Un aña despues seis luna pretu ku blanku, despues otro seis luna blanku, ke si dos aña bo ta na rou. Anto tur hende mes por komprende kon situashon tabata na februari, 42 dia nan a torpedá tantu barku. E dia ei tin di Aruba kiso. Tin 12 colombiano fayece e dia cuminsa 14 no? 14 of 16 di februari. Mi tin e data si no? Februari e ta en todo caso. 12 persona fayece. Anto ta tin tres mas cu a fayece tambe aña 44 cu pa motibo di guera tambe. Cual serio ta esun di 44 aki? Esun di 42 hopi conoci pero esun di 44 kico a pasa? Este mi ta kere mi ta calcula cu ta a base di blackout. Ah tempo di Punta Gorda no? Ya. Cu ta Ampecto. No recordo e nomber di barco. Pero Mont George a conta nos di esey. Well e dia tin tres boneriano tambe falece no? Asina ta di e aña di Aruba so. Tin cuarenta, como se dice, cinco persona ta fayece di Bonaire. Enton nos tur por imagina nos mes cu na Bonaire ta completamente luto, na preto, sobra e custumber ta asina ta e tempo ey. E Boneriano como por bin a sobresali riba laman. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Si, sigur como un homber di historia sa esey. Sigur sigur y ta asina ki nan cu nos a mucha papia hopi tin bia ki gana pa mi haya mas informacion tambe cu tur e trastorno cu ta tin recientemente ey nan a kere haci nan trabou esun nan ta scapa claramente kere nan haci trabou manera debe ser na barco sin miedo no y tin otro boleriano ki nan cu a scapa lago di un desastre formal. Ta e loods Antonio Neumann ku a nenga di sali di anochi dia ku nan a toka e otro barkunan ei. Tabatin bor di barku ei, Gibson, 3000 TNT di eksplosief. Si el a sali ku e barku ei nan a toka di ei, anto nan por bisa lago lo no tabata existi mas awendia, no? Así ke ei ta. Kosnan ku mi ta ta dokumentá tambe. Pero pa nos bin bèk na Boneiru dia ku nan a evadí Hulanda, anto nos mester a bai kas pasobra nan a gara tur e alemanenan, alemannan den Aruba, Kòrsou, anto nan a sera nan na skol, anto semper nos por a bai skol, no. Mi ta kòrda presis ta kuantu luna, pero e dia nan ta zeepbad nan a trahe, anto aynan e alemannan a keda. Si. Ki aña Siso a kaba skol na Boneiru i? Si mi ta kòrda bon, mi a ku dieskuatro aña ta Kòrsou. Pasobra e ta asina ki nan ku bo a pèrdè, si, bo a sigui, bo a pèrdè poko tempu dor ku nèt e periodo ku tabata Boneiru, anto nan rèk a kambia e e verordening, e onderwijsverordening, ku promé bo tabata kambia skol na desèmber, anto despues a bira augustus, anto e promé aña nan a kambia e siguiente aña na bani aprel ei, despues siguiente aña na te na augustus, asina nos a pèrdè un aña, anto asina ta, anto promé ku mi bai Kòrsou mester rekonosé ku Aruba si, sobre aña 46 tabatin un ABC kamp, e tempu nan ta tene ABC kamp ainda, tur e verkennan di Boneiru, Kòrsou, Aruba tabata kada tantu aña nan ta tene un ABC kamp na e islanan. Anto e aña 46 tabatin na Aruba aki i mi tambe a partisipá komo boneriano den e grupo akinan. I e biaha tabata hopi interesante, nos a sali for Bonaire ku Marky Guerra, despues dia ku e kanta tras di lomba nos a bai Kòrsou ku Snip i despues ku e Torpedo Boatnan ku ta tin e tempu ei ku di despues di guera nan a tene na Kòrsou nos a bai Bonaire kuné. Ta hopi interesante. Asina bai Kòrsou pa Brakkeput? Sí, mi tabata na Brakkeput. Anto mi a bishita tambe e skol atrobe Radulphus College, Thomas Thomas College prome Radulphus College despues mi 51 mi kuminsá 55 sorry 55 mi kuminsá traha na Aruba. Ki tipo di skol ta tin? Ta Mulo ta tin tempu na Radulphus? Ta tin Mulo i ta tin HBS tambe. Sí. Anto 55 mi a kuminsá traha akinan. Djei Na Aruba? Sí. 55 ki awor aki mi tin mi hasi 50 aña akinan kaba. E temporada di Brakkeput ei si so bia bo ta papia ku hendenan ku bai Brakkeput nan ta bisa ku einan bo tabata haña un bon edukashon nan ta hasi ka brudernan bo ta mira hendenan ku a bira grandi den komunidat Miguel Puriey i tur hendenan a bai Brakkeput. E eksperensia mi a disiso komo mucha di Brakkeput. E loke e brudernan aki a hasi pa pa muchanan di na Boneiru so di di Kòrsou mi ta kere ta muchanan di otro otro islanan tambe ta bini Sí, tabatin muchanan di Boneiru, di Aruba i di Bandabou i tambe di East Riba. So eigenlijk e ta un komunidat laat mi bisa multikultural asina aki. Nos era konosí ku diferente sort di persona no. Ken asina aki komo mucha di Brakkeput Si su ta kòrda ainda. Bon, mi ta kòrda tin un ku ta tin un drokerij na Aruba ki nan Calulo Comenencia. Mi ta kòrda Minguel Purier, Minguel tambe ki sa Minguel Purier. Mi ta kòrda Bubu Purier, e ta biba na Lago Heights akinan. I di Aruba aki tambe mi ta rekonosé Carlos Herrera. Ta tin un otro mucha homber un cama di di Lago Heights, mi ta acorda su nomber awor aki si mas. Y ta tin un famia Kok tambe di Aruba, diferente di Aruba. Anto mi tabata bezig pa mi laga bisa skibi di tur e rubianonan tambe ku tabata na Bacapoti pero tabata asina hopi anto ku tin bia bo no sigur ku nan bai anto pa mi no hasi un faya ku mi a pisa esaki bai anto e no bai anto mi no hasié pero mi tin si ta bisa storia di Bacapoti skibi i anto esei mi a presenta el a sali den amigu tambe den ñapa dia ku. Na e broer nan hasi 50 aña ku nan a establesé nan na Kòrsou. Si su ta ta kontentu ku e dia bai Brakkeput, kontentu tambe ku e trabou ku broedernan hasi? Si, sigur sigur. Tabata e tempu ei nan tin bo por a siña komo karpinté na Brakkeput i tambe bankwerker. Anto e esunnan ku tabata bai skol ta tin un trùk ku ta hiba nos skol. Tin ta bai kuminsá tijdens skol. Tin ku ta bai Milo i asina asina ta bai tur dia no. Un kos e tempu ei awor e kos a kambia, e tempu ei tur dia bo subi misa si, promé ku bo bai bo bai skol. Ta hopi interesante. Si su bin Aruba e ora ei. Si. Bin traha, ki trabou presis? Nos bai riba e parti di karera laboral di Siso. Bon, mi a kuminsá na archivo, archivo na Archiefskantoor i promé kos ku mi a hasi, mi a ripará kon e situashon ta, mi a inskribí pa e kurso di adjunkomis. Adjunkomis, e mesun luna mi bai kursus, kuminsá bai kursus, anto 57 nan a disidí e tempu ta tin un sekretaris Kerstens ku ya tabata un par di aña ku eigentlik Bestuurscollege a lanta anto el a ripará ku mester di hopi hende pa laga bisa pa e administrashon por por funshoná anto el a presentá lista pa manda diferente ambtenarnan sa ku stuuropdracht na Hulanda anto ami bai stuuropdracht pa archief bai aña 58 59 rin bek anto despues aña 62 mi bai un otro parti di e kurso e segunda parti di kurso di di komisa archiefzorger no. I asina mi karera a sigui, mi mes a duna lès na Jun Kumis despues i tambe mi a duna lès tambe na un kurso di SUD, tempu despues nan a kambia nòmber pone SUD pero ta Archiefzorg. Anto pa SUD aki mi tabata duna lès tambe na Boneiru, na Kòrsou, na Isla Riba, a duna fe aña 76 te 85 mi a duna lès tur e tres islanan. Anto despues di 85 mi a duna lès na Aruba aki, sigui duna lès na Aruba so despues bin Status Apart anto ami a keda na Aruba aki si duna lès te dia un loke penshun. Si. Na e momento di Status Apart ei si su no a pensa di bai bek Boneiru bai biba? Ta un momento toch hopi crucial den historia di. No, esei ta berdad, pero e cos ta tin hopi factornan cu ta un rol, pasobra mi ta men bo ta gesettle hopi aña caba, bo ta casá, no, bo tin un famia, no, bo tin bo cas kinan, anto ya, bo a custuma cu henter e sistema di biba na Aruba aki tambe, mi no a mira e necesidad y pa colmo tambe e tempo ya. Mi ta kere ku e loke nan mi ta nan ta paga mi kinan ku mi ta gana ku na Boneiru lo ta posibel pa nan paga mi meskos pasobra e e salarierinan tabata diferente, nan tabata diferensha. Tòg un parti di Aruba mes, Aruba bira status aparte. Si su daña ku esei tabata un bon desishon ku e pueblo di Aruba a tuma den referèndum pa. Bon, ami ta kere den sentido di sigur pasobra kon bo mira nos por papia di Antias, no, pero na mi parecer bo ta minister, pero kon ke sea bo ta minister Kòrsou bo ta pensa mas promé ku Kòrsou, si bo ta minister Aruba bo ta pensa mas tantu di Aruba, si ta minister Boneiru bo ke Boneiru ku. Ya e ta bira un poko kompliká no, pero tòg bo wak e relashonnan ku e islanan tin, bo a keda komo amigu si, den sentido ei. Pero tin sierto kosnan den pasado ku tabata frankamente bisa ku tabata muchu slo no. Anto pa bo haña plaka riba por supuesto pa sierto kosnan na Aruba, anto a tin un periodo un tempu ku asta potlood ku bo mester besta na Kòrsou, esei kos mas masha bieu. Anto e ora ya una nos ta bai. Tur e kos ei mi ta kere kontribuí pa nan por bisa ku oke ta un storia largu, fe aña 30 ta no. Anto pero ami ta move riba tereno politiko pero mi ta mi a lesa hopi di e kos bieunan si ku bo por saka afó kiko por a kondusí pa a yega asina leu. Boneiru a skohe pa ora ekipa un laso direkto ku Hulanda. No no dirèkt manera status aparte pero ya un parti di Hulanda. Si so no ta mete ku politik pero esaki no ta politik dirèkt ta futuro di Boneiru. Kiko si so komo un boneriano sinta aki na Aruba ta pensa riba un desishon asina? Bon, e ta poko difísil pa bisa no, den sentido nan pasobra si bo wak e sèk bo ta bisa direkto Hulanda, bo ta kiko bo ta bira? Un gemeente di Hulanda, un provinsia di Hulanda òf kiko? Anto e Un situashon manera Status Aparte lo tabata mihó pa Boneiru kisas? Bon, ta depende kiko e outcome ta, no kiko nan ta bay palabra ku Hulanda, mi no sa, pero e ta e kaminda ta hopi leu pa bo tin un bon komunikashon direkto, mi no sa, mi no por bisa O komo nada. boneriano biba na Aruba òf por ta tin mas boneriano tambe, si so nan ta preokupá tòg anke establesé na Aruba, preokupá tòg ku futuro di Boneiru? Esei mi ta kere tur boneriano ta ta kòrda riba Boneiru, ta sete sigur, sete sigur i si nan por yuda ku sierto kos nan por yuda tambe. Den pasado mi ta kòrda segun na Aruba tambe ta tin un movishon Kompromé Bon ku tabata e mi ta preokupá pa Boneiru. Si, mi mes tabata miembro tambe. Si, mi mes ta hasi pregunta ei. Ta ken bin inisiativa ei? Mi ke sa ta buki, mi ke sa, si mi ta kòrda, boekhouder. Pero ta tin un otro un fundashon tambe ku tabata intenshon pa laat bisa bini ku un pa promove edukashon mas avansá na Bonaire. Esei ta hopi aña pasá. Tambe mi ta den pero tabatin sierto problema entre e gruponan anto ku e Eigenlijk e fundashon a muri, no? E riba papel ta ainda, no? Pero tin un par di miembro na bida ainda si. Si. Nos ta kombersando awe den e programa Herencia ku Ciso Martes ta biba na Aruba, den bario San Nicolas kaminda mayoria grandi di bonerianonan den pasado a biba i ku nan desendientenan tambe ta biba. Dici grato nos ta sigui. Nos programa ta Herencia, nos invitado Ciso Martes, un di bonerianonan biba na Aruba. Ciso, mi ta repara cu Ciso ta hopi interesa den historia, mi ta kere cu e lantamento di Club Union, no, Union Mutualista Boneriano, sigur lo ta algo cu a capta atencion di Ciso. Ciso su tata, Remaclo Martes, a skirbi un historia inicial, un introduccion na e historia di Union Mutualista Boneriano. Ta bon pa den e programa aki nos ba un tiki den historia con e grupo a lanta, pasobra te ainda mi ta kere nuene como a papia cune no a duna un splicacion di e historia di Union Mutualista Boneriano. Bon, asina aki cu mi mes tin algun, tin basta documenta di esey, primer, specialmente di prome aña, pasobra el a lanta como Partido Catolico Unidad Boneriano, esey tabata e nomber original, pero tin hopi controversia cu polis e tempo ey, cu Gezaghebber, Ku un por aña la bisa apropiashon di statuto ku e la bisa bo e nomber ei pasobra nan ta sinti ku tin algu di la bisa partido, palabra partido, i tambe nan a sinti mas o menos ku e tin tin chèns ku e por bira un la bisa un sindikato, no, anto esei nan tabata gusta tempu ei, no era tabu, anto despues. Un aña siguiente nan a bin ku e traha e statuto, nan a yama e Union Mutualista Boneriano. Anto e dia dies di juli aña 38 el a wòrdu fundá na kas di Adriano Winklaar na Yanchi. Yanchi Winklaar, einan el a wòrdu fundá. Ta tin motibu spesífiko ku nan a lanta e. Bon, e. Un sosiedat e ta, si bo mira. Un sosiedat e ta. Sosiedat, por bisa un sosiedat mortuorio. I tabata asina ku nan un di e motibunan kual nan a lanta e fundashon ki ta, tabatin un boneriano ta muriendo, anto e dia ei pa tur boneriano tabata manera un sort di bèrgwensa ku gobièrnu mester mester paga bo entiero, no? Anto e ora nan nan a bin e idea pa lanta un fundashon pa anto pa kada miembro ta kontribuí, no, tur luna pa asina ora ku a bisa un miembro fayesé ku nan ta haña a bisa algu pa a bisa pa paga pa entiero, no. E tempo ya e kontribushon nan ta paga a bisa 50 cent pa luna. Anto ora ku un persona muri, anto otro miembro ta kontribuí un florin èkstra pa e fondo pa asina. Pero awor aki, si mi no ekiboká, awor aki ta 2000 florin bo ta haña pa entiero. Un sosiedat di entiero ta aki, un seguro di entiero, si bo mira bo. Si, awor aki. Anto el a keda eksistí. Mi ta kòrda nan a topa hopi kontra tempu señor Remaclo Martes skibi mes a skibi kon ora ku barku yega nan ta manera e ta sinti su mes persiguí pa outoridat no ke e aki a lucha pa subi hopi kos pa a lanta e. E tabata e promé sekretario e promé sekretario anto Janchi Winklaar tabata tesorero promé tesorero. Tòg den e den e relato ku. Si su su tata skirbi, bo ta bo ta ripara ku despues di sierto tempu a bin problema den nan, den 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 e grupo ei òf no, den e fundadornan. Bon, ya bo por bisa problema esei tabata tin. Nan ta desakuerdo ku otro. Si, desakuerdo ku otro pasobra tin nan, esei sa sufri mas bia, no, ku un hende ta bin ku idea òf un grupo ta bin ku idea, anto tin hende no ta kere den esei, anto ora bo ta haña oposishon. No, y esey a tuma lugar tambe, cu tin hende yama nan hasta pa loco, nan morde bisa pasobra kishi nan bini cu un la bisa cu un fundacion asina, no. Pero nos no mester lubida cu mayoria di e bonerianonan aki a traha na Merca y nan tabata na altura di sindicalismo, no, y un pa yura otro, no. Ta hende cu la bisa a bin fe Boneiru, so mi tata mes tambe a traha basta aña na Merca y e tabata na altura di esey, no. Y ta un hende cu ta gusta lesa tambe, no. Anto e tabata, bo bisa, semper e tabata al tanto di kico ta pasando na Merca y otro caminda tambe. Mi ta kere como, mi opinion ta como trahador extranhero den un den otro pais, den otro isla diferente, bo ta sinti bo tog bo mester sali na bo defensa. Si bo mira na Kòrsou tambe hopi sindicalista di antes tabata boneriano. Si, si, si. No, esei ta sierto aki tambe, ku e bonerianonan tabata laga bisa den e prome fila dia ku nan a lanta tur e laga bisa e moveshon do pa mehorashon di nan laga bisa nan posishon. Pasobra tur e grandinan mes mi a konta mi un tempu, awor hende lo hañ'é un poko ridíkulo, pero warda ta ta kuater kuater. Ke si bo traha kuater ora, sosega kuater ora. Promé ku bo kaba sosega bo tin ku bai traha bèk, no? Anto despues a bini tur e lucha ei pa kambia henter e sistema, no? Asina ta ta. Ta un Jacinto Diaz, por ehèmpel, ta un hòmber ku a ta hopi konosí den sindikalismo aki na Aruba. Tin na Aruba aki Club Boneriano, tin Union Mutualista Boneriano, Kòrsou tin Club Boneriano tambe. E gruponan aki nan tin relashon ku otro? Sigur si, depende e sosiedat nan lo pasobra nos tin un Club Boneriano pero ta sosiedat ta doño di club. Na e Union Mutualista Boneriano? Ta doño di club. E Club Boneriano. Anto sosiedat, Sosiedat Boneriano aki, Union, Union Mutualista Boneriano tin miembro na Kòrsou i tin miembro na na Boneiru tambe, no? Pero na Boneiru nan no tin edifisio, pero aki ta eigenlijk e head office, no? Anto na Kòrsou tin miembro tambe, pero e e Club Boneriano eigenlijk no ta mará na sosiedat akinan, pero tin miembro si ku ta di sosiedat. Si so ta envolví na den den Union Mutualista Boneriano komo dirigente òf? No, mi tabata den directiva aña 57, despues mi bai Hulanda 58, anto mi tabata mas, pero mi sa yuda riba tur diferente tereno si, diferente tereno, mi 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 sa riba tereno deportivo mi hunga ping pong bou e nomber di Club Boneriano, nos a tin un team. Ku El, ku Nicolas, ku Silvio, Emerencia, nos a tin un team di di ping pong, nos a den competitie. Futbol tambe nos a hunga bou e auspicio di di Club Boneriano, nos team. E Union Mutualista aki Boneriano komo sosiedat di entiero, mirando ku e grandenan ta muriendo, e tin futuro tòg? E ta haña miembro nobo ku si su por sa? Bon, esei mi mes tin ku bai evaluá. Un poco mas bien, pasobra mi ta kere cu tur club sociedad tin problema na Aruba aki, pero ainda e ta un di e poconan cu ta ey, pasobra si bo wak wanneer Chinese Club a cera, Club Suriname a cera, esun di Sint Maarten a cera. I tur e otro clubnan mi conoce tempo ei cu ta tin fiesta na baile sin fin niun ta existi mas pero ainda toch Boneriano Club Boneriano ta ei. Te punto mi mes e generacion nobo aki di Boneriano na Aruba e yu di e Bonerianonan cu te ainda nan ta sinti relacion cu Boneiru. Laga nos bai bek pa ta na e segundo generacion cu mi ta puntra mi mes kico lo bai pasa e ora ei Ciso. Esey ta un problema cu mi mes mi no por mi por splica awor ta con lo bira pero bo ta mira tur e chikit e mas yong nan e tur a bira Arubiano. Sa nan sa tin bia nan sa cu somewhere nan ta bini. Tin si tin si cu ta bai cu frecuencia Boneiru y tin Arubiano mes tambe cu tin semper ta tin relacion cu Boneiru cu Boneiru ta bai Boneiru cu frecuencia no pero ya con lo bira aki dies aña mi no tin un idea ainda bo tin cu bai sinta evalua esey si. Toch si ta bisa un cos masha importante no cu a traves di añanan laga mi pone den e prome mitad di siglo pasa Te meimei di siglo pasá bonerianonan a bin duna asistencia técnico na Aruba. Si bo mira bek bonerianonan a yega na ocupá funcionnan hopi importante. Siso mes den gobierno, un Paito Boezem cu nos a entrevistá cu ta un homber importante tambe, Elko Nicolaas, Hugo Boy, Jacinto Winklaar, Boy Nicolaas. Boy Nicolaas. Como boneriano Siso, Siso a sinti toch cu Arubianonan a acepta bonerianonan y a duna aprecio tambe na e trabou cu nan a haci pa Sigur, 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 sigur. E relacion ta fantastico. Y bo ta mira tambe manera den dianan di fiesta, manera awoki tin e dia nacional di Aruba, di Bonaire, sigur ta hopi hende ta bini. E dia di Bonaire ta tin hopi Rubiano ta bay, con nan bisa, Bonaire, no? Y nos mes a bay toca un par di biaha na Bonaire tambe, no? Orkesta Harmonica di Aruba aki. So mi mes ta esun persona cu a pa bisa zorg pa nos a yega, nos a toca un biaha na playa, na Rincon y na Nikiboko tambe. E ultimo biaha aki nos no toca na Nikiboko pero nos a toca si na e club Gamboa di ahí ta tin un fiesta di por no bisa di boneriano na einan anto einan nos a toca si. Mi ta bin bek yori automaticamente riba e bida social cultural di Siso. Mas tin e orkesta ei, tin Mascaruba. Siso no a sinta ketu den tur e añanan na Aruba. No, sigur sigur no. Pasobra mi manera mi bisa di sport, futbol, ping-pong, mi e otro parti. Kon kon leu Siso a yega den deportenan ei, futbol, ping-pong? Siso ta sobresalí? Bon, dor ku bo ta move riba diferente tereno, anto nunka bo ta bira un eksperto riba unu, anto pero Ta pa bo move, pa bo yuda, no? Pero den ping-pong mi ta den e dies mihonan si. Di Aruba? Dies, diesnan. Mi ta bisa ku bos, pero tin bia esun ku ta kampion mes ku ta gané, pero despues otro ta gana bo, no? Sino pero en todo e diesnan ainda ta. I na Hulanda mi hunga ping-pong tambe den kompetisi, no? Anto futbòl tambe nos ta tin, e promé tim ku mi hunga futbòl na Aruba aki tabata Flamingo. Anto despues el a kibra, anto tabatin otro un team ku nos a lanta por e spicho di Club Boneriano, tambe hunga futbòl. I despues mi a join un team veterano, mi a hunga mas ku trinta aña den e team veterano ei. I aki nos por mira kuantu di kopanan di futbòl di Phoenix nos tin. Basta, basta trofeo di nan siso. Kual e deporte nan siso a gusta mas? Semper gusta futbòl. Futbol. Pero ya, awor ki ki men ta kumuni pa hunga futbol mas sigur. E Flamingo ei ta un club di Boneriano nan, pasobra e Flamingo bo ta pensa riba. Si, esei era aña 55 pa 56 nos ta hunga, pero eigenlijk e team a kibra ki men un desapunto lo tin formal den sentido ki nan nos a pasa buska un hungadó pa hunga futbol. E tiempo bai boso ta malu. Boso a bai hunga tòg, ora no bin bèk lugar a fayesé. No? Anto e ora ei niun hende kier sigui hunga futbòl mas. E tim a kaba na nada. So, Ken niun hungadó ken tabata? Mi no ta kòrda si pas su nòmber. Pero, mi ta kòrda su nòmber, pero esei ta eigenlijk e fin. Un duro no pa bo. Si, pasobra el a bisa nos e tin doló, e no bai. Ora nos a bai hunga futbòl, ora nos a bin bèk, lugar nos tende ku el a fayesé, no. Ta bo mes ken forsa pa dat bai si, no. Pero E team kier kier nan kier e hungadornan kier a sigui ke tin mas. Ta di comprende no si era algo asina ki pasa. Musica Anto un cos tambe cu di parti cultural cu mi tabatin mi tabata miembro di Vivon Chantant pa binti aña tambe canta no. Con bini e amor ei pa music amor pa cantamento si so ta di Bonaire ta di Bonaire Manera mi a anuncia den principio caba mi tabata den cor na Boneiru di Frater Beatus. No? Anto na Bacapoti nos a tin un trio, nan a yam'é The Snare Breakers. Anto na na Aruba aki tambe nos a tin un trio ku Arnold Salsbach, ku Joy ku ta na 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 Hulanda, anto ku mi nos tres, anto nos ta practica musica, mandolin, kitara ku kuarta, no? Anto despues mi a siña mi a drenta koor. Pero ya e dia mi mi por a lesa musica, mi a siña di mi mes mi por a lesa musica, mi keda binti aña den koor, no? Pero despues ta resulta ku bo tin asina tantu okupashon bo tin ku laga algun kai afó. Pero nos a bai kanta na Sint Maarten, nos a kanta na Venezuela tambe un biaha i akinan nos ta kanta prome na Pasku i despues dor konsierto, asina. Si su ta kanta i toka tur. Pues, of canta so? Bon, mi ta mi tabata miembro fe aña 75 mi ta miembro di orkesta harmonico tambe, no? Pero awor aki mi tin un aña, un aña y medio cu mi no a bay pa motibo di, mi a bisa di e problema di wowo, mi tin mas Ki instrumento? Fluit. Fluit. Dwarsfluit, si, dwarsfluit. Pero e e e relacion ta ey pasobra mi ta tesorero di nan, no? Mi ta cobra si, pero mi ta toca awor. No mi ta cobra personal, pa e grupo. Si, pa e grupo, no. Esei ta muziek. Mascaruba tambe? Si, Mascaruba ya. Con esei a cuminsa? Bon, el a cuminsa na aña 61, no? Ami ta cofundador tambe, 10 di april. Nos ta cumpli 45 aña aki. Y den Mascaruba mi a presenta sigur un 17 pa 18 biaha den obra, no? Un biaha na Boneiru tambe aña 63. Y tambe nos a bay Isla Riba, na Sint Maarten cu Sint Eustatius. Y Mascaruba a bay diferente caminda, no cu ami tabata den e obranan ahi, pero nan presenta na Colombia, na Peru, na Mexico, Japon tambe Mascaruba a bay, pero mi tabata parti di e obranan ahi ta bay, pero Mascaruba ta cumpli 45 aña aki. Y awor aki nos ta bay pa 90 pa 91 obra cu nos a presenta den 45 aña. Ki tipo di di rol Siso tabata hunga mas tantu? Bon, ta depende Tur ora. Ki sort di rol nan duna bo, no? Pasobra. Siso por a hunga tur sort di rol? Bon, si, pasobra depende depende di e e laat me bisa e reparto y e director ta bisa ah no pa tal tal reparto tal persona ta mas miho tal persona ta mas miho pero mi por menciona algun manera dia di Maria di Serno cu mi ta tin rol tres rol eigenlijk no pero un nan Cristo no Cristo tin rol cu mi tin e obra cu mi ta manera gangster tin rol cu mi ta polis no y bo ta haña por ehempel nos ta tin obranan diferente tambe para pa turista ante ora ta mas improvisacion ante ora nan ta duna bo cualkier rol ta bo mester saca bo cuenta ta depende di e turista kico bin kico bo tin cu contesta esey tambe ta un experiencia pa actuacion no den sentido no anto un bia mi ta hues tambe den un di e obranan ey. Diferente sorto. Y awor aki tin un obra, nos ta pais ta train un obra awor aki, mi ta un alcalde. Pero esey ta te otro luna nos tin cu presenta. Si so ta acto ke tu bay den den Si, si. No, pesey mi ta masha masha ocupa. Si? Si, si, masha ocupa. Ocupacion ta bon, no? E ta tene curpa vital tambe. No, pesey mes no. Kico tabata por bisa Aruba a conoce grupo di teatro, pero mas Aruba por bisa ta e grupo di teatro di Aruba. Kico tabata e exito di e grupo aki cu el a keda existi 45 aña largo, segun cifra? Wel, na mi parecer autocritica, no? Y hopi mi ke men e grupo door esey nan a realisa nan bo mester hunto pa bo por sigui funciona, no? Pero claramente den esey tempo ta haña tin cu boso no ta di acuerdo nan ta bay, pero esunnan ta keda den semper mi ke men a yuda mas tanto posibel pa e grupo por por sigui existi, no. Y semper ta kere y un di e cosnan cardinal den esaki tambe cu a bisa bo ayudo gratuito, no, cu niun hende ta cobra, so si bo bay pa cobra anto lubida bo bo paga y ora e ken ta bay lo bisa mester gana mas, e director of tal rol of tal rol of tal rol, no, anto e ora bo ta haya problema, no, pero si tur hende ta contribui gratuito pa e organisacion. Anto mi ta kere bo por sigui funciona. E ultimo añanan Mascaruba a presenta regularmente cu su obranan of tin aña cu el a bo ta bisa cu ta hopi inactivo? Bon, den cuminsamentu tin un diferencia, pasobra den cuminsamentu tabata bida cambia, sistema cambia, no? Mi ta corda nobo nobo cu nos a lanta, hendenan ta core por tras pa cachi, pero awor ki abo tin cu core tras di hende pa cachi. No pa bo bende kashi no. Pero tin un otro aspecto cu por ta cu hopi hende no ta altura, pero pa nos e ta un algo di satisfaccion cu awor aki nos mes tin nos teatro, Cueva di Mascaruba, anto bo tin haya den un obra pareu. Shen hende ta carga, pero bo no tin e gasto pa bay paga Casa Cultura mil y pico florin pa laga sa un anochi. Ma pasobra ta yega hopi leu. Si, si, nos tin prueba anto, pero tin nan, un obra grandi bo mester un na Casa Cultura toch, no? Pero e obra chikito nan e tin bia por ser cu no tin suficiente propaganda, bo no ta tende di dje, pero aña pasa mes ta tin tres o cuatro obra di Mascaruba, pero den cueva. Nos a yama e club gebouw Cueva di ahí den. Un bentaha, mi ta kere taha tambe, ku ora bo ta presenta mas bia, tin mas smak. Kas Kultura por ta, si bo bai sinku bia, aki nan bo por bai un sinku bia mas tantu, por ehempel. So awor aki mes esun ku nos ta bezig kuné, ku mi ta den awor aki, esei si ta Kas Kultura ta so ta algo un obra grandi, no? Pero tin dos mas pendiente ku ta den Cueva nan ta bai. Uno di e luna aki mes. Fin di luna, anto tin mas meimei di aña tambe esei ta na cuer mes. Esei ta ta obra, laga bisa cu no tin decor grandi cu bo mester cu laga bisa cu bo mester un espacio mas grandi pa bo pone un decor, no. E miembronan di Masluga awendia, bo por bisa cu nan ta descendientenan di hendenan cu a cuminsa e tempo aya? Laga mi pone ta yu di Chin. Por ehempel? Wel, di casualidad di Chin tin ningun yu den Mascaruba, no? Pero e ta un persona cu amor, e ta, e ta. E ta fe cuminsamentu tambe den. Si, e tambe ta cofundador. Awor aki nos sinku so ta ainda. Anto bo ta haña e ta bisa tin Rafael Tromp tambe ta un bieu. Tambe ta cofundador Domi Tromp, no? Ami persona, nos no sinku ta di e bieunan ta ainda, pero di e tur e personanan ki ta tin uno of dos asina ki ku tin yu aden si, pero yu ta miembro ainda, of ka bira miembro, no bisa asina, pero e un di es mi ta kere ku ka yuda Mascaruba tambe, anto nos a cambia nos statut diferente biaha, no? Anto awor aki pa bo por haña hende mas yòn. Ke men asina ta haña hende mas yòn tambe? Si, pasobra nos pone den den statuto, no, ku bo tin miembronan mas yòn bo ta haña mas ke tiner, mas ke junior, anto ya e grandinan ta esunnan mas mas bieu, nos bisa asina. Aunke bieu no ta e palabra, no, mas grandi. Grandi. Siso, bon, nos a yega na parti final di e programa. Siso ta contento di cu tur loke Siso a logra te awor aki den bida na Aruba foral? Bon, mi ta kere cu si, pasobra durante di loke mi a haci mi ke sa cu tur hende a aprecia si, no? Esaki tambe ta un satisfaccion pa bo mes, no? Satisfaccion pa bo mes. Manera ayer ta tin e receptie pa nan a pone e nomber oficial awor aki pa e departamento historico di. di archivo, e parti di historico anto, mi a invitacion pa bai tambe no, di era haci acto di presencia nan. Mi a e Bureau Interne Diensten caminda mira la hefe mi ke men di toch bo tin relacion, bo tin cierto cosnan cu bo ke sa, bo ta yama nan por nan sa nan mi ke teniendo cuenta si cu kico bo por haña sa of no, pasobra mi ke men tin departamentonan departamento cu bo ta traha cu semper cu cos secreto tambe no, entonces ora e cos cu bo word papia a bisa riba caya no, esey ta un parti di e trabou di archivo tambe no, bo ta haña documentonan ya cu por ta publico pero bo ta haña documento tambe cu ta echt secreto no, tur esey bo tene cuenta cune. Siso tin un mensahe pa Boneiru, Kòrsou ku ta mira e programa aki na final? Bon, loke mi kier a saluda tur mi famianan na Kòrsou ku Boneiru i en general bonerianonan, mi ta kontento kiko bonerianonan hasi na tur e islanan aki, kontribuí riba parti kultural òf parti ekonómiko. Esei ta mi deseo ku por sigui asina tambe pasobra en bèrdat hopi hende ta mir'é pero bonerianonan a karga hopi pais òf hopi isla no na un manera pasífiko i yudando asina ekonomia di paisnan tambe. Ku e mensahe aki di Siso Martes nos ta sera nos programa Herencia te otro siman ku Dios ke.